Isedoakan sida di lambung di debata nartupal behuida jalamar sinodang do namarende dosude gir pamuji nabe idoakan namalua akana tutuburju akadongan namartua nang porseya situtup di Tuhata Jesusi nahumokop sasode. Porsuhondo di taon ujuna di tanoon namarleyana sailan gabehasang ngaponon duturpuk na inuan Lasrohana idipan namarende donasida pasangapon Jesusi alanang takas diida sitong ni hatanai nang pinarbaganai saat dosudinai. Nasodais betunasida jiani pertibion dangadong disitarida namanu sahitaon tut dosa sasude dangadong diingot be araparon hauason ngalini arinai orhasron berhalojaon udan lasti sai dan bedais tuna disi.
sabam rohai Jesus dotok tong di ide di banua gijangi sai martua dosude dan namin barimusi ale Jesus Raja nami namarasi rohai sesana sadosa nami tiup tangan nami dohot kami yon sudi